Viva l'Algérie, yeah! Akkagi nekni tura akka. Akkagi nekni tura akka. Amek iliɣ, amek uɣaleɣ, rsent tregwa f udem-iw, d ccbaḥa n temẓi meṭleɣ, d nekk i s-iɣzen s ufus-iw, 30 ur ɛad zemmeɣ, smi d-frurxen leɛyub-iw, deg rriḥa mezgiɣ ɛecqeɣ, ya tawerdet n lḥif-iw. I ddunit am akken ay tt-bdiɣ. Azul akk fell-awen, azul akk fell-akent, mreḥba s yes-wen TV Web Kabyle. Ass-agi d yiwet n tedwilt i wen-d-nhegga si tama dagi di Fransa, d yiwen n gma-tneɣ i d-yerzan ɣur-neɣ. Gma-tneɣ Karim Bouali, azul fell-ak, mreḥba s yes-k TV Web Kabyle. Azul fell-ak a Lexḍer a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa s uɛaruḍ-agi ad d-tɛerḍem akka, s lxir-agi ara necrek akka ncallah. Tefka kra iseqsayen, bac ad nẓer wigad i k-yessinen ara, neɣ wigad i k-yessnen, Karim Bouali, ma tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ melmi i tebdiḍ ccna-agi, tcennuḍ? Ccna-agi, a Lexḍer a gma, ikumaṣi-d zik. Ikumaṣi-d, yekka-yi-d si gma, Allah yerḥmu, c'est un frère, yella dagi en France. Yesɛa l'album, yesɛa waḥed xemsa les albums. Yemmut, ça fait 2 ans de ça, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Donc, asmi d-iruḥ ar tmurt, nekki j'avais 9 ans, imir sɛiɣ 9 snin. Yewwi-d la mandole, une guitare. Donc, la mandole, umbeɛd la guitare, ccɣel teqqim zzyada. Commencé à gratter, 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 aql-i wwḍeɣ-d armi d dagi ɣur-k. Tessufɣeḍ tlata les albums deg marché, l'album-ik amezwaru, deg wacu aseggas i t-id-tessufɣeḍ? L'album amezwaru, a Lexḍer a gma, enregistriɣ, bon, Iɛeẓẓugen, Ɛẓaẓga, studio Igurten. Mais ẓriɣ deg tmurt, cwiya ulac akka la publicité, en 97, ça fait longtemps, daɣen, zeɛma qrib 20 sna, l'album i xedmeɣ. Donc, ad k-d-iniɣ, d CD kan n tmurt. D ḥala-agi, mačči, la, imir ulac l'internet-agi, ulac, yeffeɣ-d kan d takasiṭ, tawiḍ, wi tt-yuɣen yuɣ-itt, wi tt-yuɣen ara teqqim. Donc, voilà. Mais telḥa cwiya, mais telḥa ara mliḥ, voilà. L'album-agi amezwaru i tefkiḍ-as. Après, sina, semḥ-iyi, yeɛni, semḥ-iyi, dinna. Après, sina, uɣaleɣ abandonniɣ cwiya la musique, ruḥeɣ en Tunisie. Ruḥeɣ, tellement ruḥeɣ deg lfen, lḥu, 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 mmugreɣ une Française, as-fkeɣ un grand bonjour, c'est Monique Souchi, c'est une artiste peintre, c'est française. Elle m'a aidé, c'est grâce à nettat i d-qqleɣ à la musique, teqqar-ak tleɛbeḍ lmundul-agi, lmundul-agi, tura teqqar-ak, tu joues bien de la mandole, Karim, ad k-ɛawneɣ, je vais t'aider. Nniɣ-as, ma txedmeḍ-iyi lxir-agi, dagi Karim d lxir. Donc tɛawen-iyi s wayen umi tezmer. Ɛawdeɣ xedmeɣ-d l'album-agi en 2010, Star Plus, xedmeɣ la chanson hommage i temɣart n gma, ad tt-yerḥem Rebbi. C'est une chanson, yeɛni, tourniɣ un clip deg Bgayet. Balak ad teẓriḍ, ma teẓriḍ neɣ ur teẓriḍ ara. Wala kan cwiya sur internet, deg yiḍ cwiya txemmeḍ. Voilà, ṭṭlam, leḥzen, ar tmeqbert. Donc, il a touché aṭas n lɛibad i yettuci, surtout la fin i tmeqbert. Ar uẓekka n yemma yakan, c'est la vérité, mačči d lḥaǧa i d-nexleq, d aẓekka n yemma. Sina ttwaɛerḍeɣ à la télévision, le journal ihḍer-d Lwaṭan, Liberté. Voilà, telḥa imir, telḥa cwiya, l'album-agi yelḥa cwiya, ça va. L'album wis sin, daɣen, deg wacu aseggas nniḍen i t-id-tessufɣeḍ, acḥal n titres i yesɛa? Win xedmeɣ les titres, xedmeɣ cinq titres, mais mačči, ur divisé ara, ur d-yeffiɣ ara par l'éditeur. Sɛiɣ cwiya lmacakil. Pour ça. Donc, le troisième, le troisième-agi i yelḥan cwiya, voilà. I yessawḍen yesbedd-iyi-d akka cwiya ɣef iḍarren-iw. Voilà. Yeɛni, ma nezmer akka ad d-nsel yiwet tezlit deg l'album amezwaru, neɣ wis sin, neɣ wis tlata, ad k-nefk lextyar, ad textireḍ tizlit. tezlit i k-iɛeǧben, ma tzemreḍ akka ad d-tawiḍ akka cwiya. Y a pas de problème, ad tt-id-nawi deg lxaṭer-ik a Lexḍer, lxaṭer-ik ad d-ttḥessisen akk i Leqbayel akk anda llan, anda ma llan. Ad tt-naɣ ɣur-k tezlit-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ya ddunit ur kem-fhimeɣ, si lqaɛa mi d-grurbeɣ, di lqaɛa ur d-wimeɣ, lɛeb-is-im ad tt-leɛbeɣ. Amek iliɣ, amek uɣaleɣ, rsent tregwa f udem-iw, d ccbaḥa n temẓi meṭleɣ, d nekk i s-iɣzen s ufus-iw, 30 ur ɛad zemmeɣ, smi d-frurxen leɛyub-iw, deg rriḥa mezgiɣ ɛecqeɣ, ya tawerdet n lḥif-iw. I ddunit am akken ay tt-bdiɣ, di lemẓur s-ssineɣ ara, ar 20 ṣṣfeɣ tikli, ɣileɣ d lferḥ ad d-mlileɣ, lexyal ɣur ad d-yettiqrib, yergagi wul ad qerbeɣ, ziɣ yekfa-d fell-i ttextir, d taḥdayt udem n tlafsa, Serẓeg-iyi tizeṭ-iw, lḥemla-s tefna ṣṣura-w, tḥerf-as aḍar i temẓi-w, di lqaɛa ur ttekkareɣ, ṣṣifa-s tezga gar wallen-iw, d tiselbi ay ttmuquleɣ, d ayagi ay d-texlef tayri-w, d lweswas ttemberrazeɣ. Ṭṭbib d ṭṭelb ay d-ẓriɣ, mlet-iyi d acu mazal, wa d ddwa wayeḍ d leḥruz. Aṭṭan-iw d lweḥc ur yettḥus, dɛiɣ-as ṣṣalḥin n tmurt, yawter-iyi s ṭṭef-iyi afus, ma deg-i tiṭ-nneɣ d aḥelkuc, tacmaɛt n lferḥ-iw tettlus, ẓureɣ ṣṣfa d nniya, ya ssadat ya ṣṣaliḥin, ya d iɛyu lhemm deg ṣṣura, i yeɛteb weqcic meskin, yeddu uḍar-iw armi ɛya, ttruɣ ak a Rebbi ḥnin, wama leɛbad mi neḥka, ulac wi s-yennan meskin, yani d taḥnint sɛiɣ, yemma ɛzizen fell-i. Nekk yid-s deg uxxam cfiɣ, ar wusuma s ttɣenniɣ, yass-agi neggra-d di lxiq, am nettat am nekkini, rriɣ-as ul-is di ddiq, ma helkeɣ tehlek yid-i. Kem irḥem Rebbi, ad irḥem Rebbi akk tiyemmatin i yemmuten. Akken i wen-d-nenna, dagi toujours TV Web Kabyle, aql-aɣ dagi toujours dagi di tama n Fransa, akken i tettwalim dagi-nna di Saint-Michel, d yiwen n gma-tneɣ, d yiwen uchanteur i tḥemmlem aṭas aṭas, yeɛni twalam-t-id. Akken ini tanemmirt-nneɣ taɛlayant i gma-tneɣ Karim Bouali, ɣef tezlit-agi i ɣ-d-tewwiḍ akka. Tura ad nuɣal ɣur-k, ad k-d-nernu kra iseqsayen. Yeɛni, tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ ma txedmeḍ timeɣriwin dagi di Fransa, tparticipiḍ di gala neɣ l'événementiel, ma ssawalent-ak-d les associations, txedmeḍ timeɣriwin, acu tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ? Oui, Lexḍer a gma, ttlaɛin-iyi-d. Xedmeɣ-as i Meɛṭub un hommage, xedmeɣ qeṣṣreɣ Téléthon, xedmeɣ concert weḥd-i à Bobigny. Ttlaɛin-d akkit. Je passe les radios, Djurdjura de Lille, Mḥend, c'est un grand bonjour, d aqcic lɛali. Rosa, Espoir Berbère, un grand bonjour, Faḍma, la radio Canu. Donc, ttlaɛin-d akk Lyon, ttlaɛin-d akk. Et voilà, je chante akka partout, je suis là. Oui, participer dagi en France daɣen, s Ǧahida, Berbère TV daɣen, télévision. On a passé daɣen l'émission, d taxaḍt, taḍsa, kullec. Safi waḥed 15 jours-agi daɣen, ar Mḥend, Beur FM daɣen. U nexdem l'émission, vraiment, ça a été bien passé. Ad k-nini tanemmirt taɛlayant a gma-tneɣ Karim Bouali, f la journée-agi n wass-agi-na, f uneqbul-agi-na i ɣ-tqebleḍ akka bac ad k-nefk iseqsayen. Nefreḥ aṭas, aṭas, nessaram wigad akk yessnen ad k-id-découvrin. Wigad akk yessnen, nessaram ad asen-yeɛǧeb lḥal. Neɣ wigad akk yessnen ara daɣen, nessaram ad asen-yeɛǧeb lḥal. Ad k-neǧǧ awal taggara, awal-ik aneggaru i Leqbayel i merra, wigad akk yessnen TV Web Kabyle, i wigad akk iḥemmlen. Awal-ik aneggaru, acu tzemreḍ ad asen-tiniḍ? Awal aneggaru ara d-iniɣ daɣen nekki, Lexḍer, ɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef lxedma-agi txeddmeḍ akka TV Web Kabyle-agi daɣen. C'est un plaisir. Tettakeḍ afud igerrzen i yifennanen, ttafeɣ-k partout, je te vois partout. Anda kecmeɣ ɣer internet, anda kecmeɣ ad k-waliɣ, tettɛeddiḍ dagi, dagi, ur tegganeḍ ara, ama deg uzal, ama deg yiḍ, tenɛettabeḍ. Ncallah, ad tlansi mliḥ daɣen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Umɛin, u ad sellmeɣ akk ɣef lɣaci akk i Leqbayel akk anda ma llan akkit. Akka, ini-t d abrid ar tmurt. Merci bien, a Umɛin, u bqaw ɛla xir. Ad k-d-nini tanemmirt-nneɣ a gma-tneɣ Karim, yeɛṭik ṣṣeḥḥa f iseqsiyen-agi i ɣ-d-rripundiḍ akkagi, nessaram yeɛni tesɛeddiḍ lweqt igerrzen, ar tikkelt nniḍen, neǧǧa-yak lehna. Kunwi i ɣ-d-yettwalin akka lawan-agi-na, ad wen-d-nini tanemmirt-nwen imi d-teqqimem akka, tnezhem tadwilt-agi-na, neɣ l'émission-agi d-nexdem akka i gma-tneɣ Karim Bouali, d yiwen ucennay i yettɣennin, yeɛni, taqbaylit-nni-nneɣ. Ad s-nini afud igerrzen. Ihi, nekni ad wen-d-nini neǧǧa-yawen lehna, ur nettettu ara kan weltma-tneɣ Malika ar tmacinin, ad d-fkan akkagi afus ass-agi-na, bac l'émission-agi n wass-agi-na, bac ad tt-twalim. Nekni ad wen-d-nini ar tikkelt nniḍen, neǧǧa-yawen lehna, ḥadret iman-nwen, wa yeqqar i wa. Ar tikkelt nniḍen. Amek iliɣ, amek uɣaleɣ, rsent trega ɣef wudem-iw, d ccbaḥa n temẓi meṭleɣ, d nekk i s-iɣzen s ufus-iw, tella tin ur ɛad zemmeɣ, smi d-frurxen leɛyub-iw, deg rriḥa mezgiɣ ɛecqeɣ, ya tawerdet n lḥif-iw.